Empèyan ghuru mon dholim ka orèng, èstona dholim ka abâ' dhibi', Pak. Bâ, lu èdingngaghi ghâllu. Dinah makè pegghel jhâ' bi-kabbhi'aghi. Yâ, rè, abâ' dholim ka orèng itu hakikatnya dholim ka abâ' dhibi', lho, Pak. Anapa? Karena perrèna ta' kèra merrè ka orèng, merrè ka abâ'. Sehingga kalimatnya èdingngaghi, "Rabbana," ayo. "Zalamna anfusana." Betul kan? Tao kan itu? Betul, tao. Ya Allah, kèng ghun maca rèya. Èdingngaghi, èdingngaghi. "Rabbana, ya Allah, zalamna, kami zalim, anfusana, kepada diri kami." Allah itu ndak pernah zalim. "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid. Wa mallahu yuridu dzulman lil 'ibad." Jadi Allah ndak pernah zalim, abâ' sè zalim. Dhâddhi abâ' ngala' dhunnyana tarètan, abâ' ngala' paghârra tarètan, abâ' ngala' ngènè-kanèn orèng, abâ' ngala' zalim-zalim ka orèng. Itu akhirnya bânnè zalim ka orèng, zalim ka abâ'na dhibi'. Anapa? Karena ghu'-lagghu' bâlessâ teppa' ka abâ'na dhibi', ta' kèra merrè ka orèng. Bilâ la èkè'èrè bân orèng, èolangana polè. Bilâ la èkè'èrè bân orèng, èghâdhângghi bân orèng, empèyan ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' sa-sossa malolo. Ghânèka èstona pangomoman, jhâ' empèyan la andi' pangkat. Mon la èghâdhângghi bân orèng, dibuat iri, èkè'iri bân orèng, orèng la bânnya' Irian Jaya ka empèyan. Ghuru berarti empèyan jhâ' sossa malolo. Pabhunga, empèyan berarti la èwisuda, empèyan berarti la andi' pangkat. Mon orèng ta' andi' pangkat, ta' kèra èkè'iri, ta' kèra èghâdhângghi orèng. Pangomoman, ghulâ mator ka empèyan. Ta' langkong nyo'on sapora ghi, kabbhi ghi. Ta' langkong, bhâsana Musleh tako' mè' menyindir. Kèng mohon maaf, sama sekali tidak mau menyindir. Orèng nèka ta' osa ju-mapaju, Ka'. Ta' osa ju-mapaju. Bilâ 1000 rupiah makè èangka' bân helikopter, pagghun arghâna 1000 rupiah. Kèng orèng nèka ta' osa sossa, Ka'. Empèyan èjhurungeppaghi bân orèng, ètèdhâ' bân orèng, èsabâ' ka pacarrèn bân orèng, èsabâ' ka WC bân orèng. Mon empèyan jhât emmas, èangka' pagghun arghâ, èjhuwâl pagghun paju. Dhâddhi, ghulâ bân empèyan napa?